Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑварӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑварӑмра. Энергетиксем юлашки ҫурта ӑшӑ кӗртиччен малтанхи йӗркепе ӗҫлӗҫ. Ӳнер шкулӗ 25 ҫутӑ ӗҫ-хӗлне куравра пӗтӗмлетрӗ. Наци драматургӗсем ҫамрӑксен театрӗ йӗркеленӗ лабораторире ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Паян Чӑваш Ене Федерацин ҫул-йӗр агентствин ертӳҫи Роман Старовойт килсе ҫитрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем юр ӳкнӗ май республика территорийӗпе иртекен ҫулсене тасатасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем Мускав ҫулӗн Москасси ҫывӑхӗнчи юсаса ҫӗнетнӗ лаптӑкне уҫрӗҫ. Вӑл 10 ҫухрӑмпа танлашать. Ӗҫсем 2011 ҫулта пуҫланнӑ. Графикпа палӑрнинчен ҫулталӑк маларах вӗҫленӗ. Ҫулӑн 5 километрӗ икӗ сийлӗ. Унсӑр пуҫне кунта ҫуран ҫӳрекенсем валли икӗ каҫӑ йӗркеленӗ. Ҫул паллисене термопластикпе витнӗ. Ҫул малтанхинчен ҫирӗпрех тата унпа нумай ҫул хушши усӑ курма май пулӗ. М7 трасса ҫинче тепӗр тӑватӑ вырӑнта юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ҫакна валли федераци бюджетӗнчен 15 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӗлӗк Етӗрне, Красноармейски тата Шупашкар районӗсенче ҫут ҫанталӑк сиенлетнӗ мӗнпур яла ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Кун пирки паян район ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоконференцире каларӗҫ. Пӗр талӑкра 108 ялта электричество пӑралукӗсене ҫыхӑнтарса пӗтернӗ. Ӗҫсем Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш тата Ҫӗрпӳ районӗсенче юлнӑ. Ларура мӗн пур техникӑна тата энергетиксен бригадисене унта ямаллине каларӗҫ. Пурӗ паян ку енӗпе 300 ҫын вӑй хурать. Строительство министрӗ Олег Марков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес талӑкра ҫанталӑк сивӗтнӗ май юсанӑ пӑралуксем тепӗр хутчен татӑлма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та мӗнпур службӑн сыхӑ тӑмалла. Михаил Игнатьев тӗп ҫулсемсӗр пуҫне ял патне кӗрекеннисене те юртан тасатмаллине палӑртрӗ. Ку район пуҫлӑхӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ҫуртсенче ӑшӑ пуррипе ҫуккишӗн те чи малтанах вӗсем яваплӑ. Ҫӗрпӳ хулинче уйрӑмшарӑн газпа хутса ӑшӑтасси патне куҫнӑ май хӑш-пӗр ҫурта Халӗ те газ пӑрӑхӗпе ҫыхӑнтарман, ҫавна май пине яхӑн ҫын ӑшӑсӑр ларать. Михаил Игнатьев ыйтӑва паян кун каҫа татса памалла терӗ. Ҫитес ҫултан тивӗҫлӗ канурисен пурӑнмалли укҫа виҫи 5771 тенкӗпе танлашӗ. Ӑна паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче йышӑнчӗҫ. Сессире пӗтӗмӗшле 20 саккун проектне пӑхса тухма палӑртнӑ. Чи малтанах «Единая Россия» фракцин ертӳҫине суйланине пӗлтерчӗ Юрий Попов. Унччен маларах ку ӗҫе Анатолий Князев пурнӑҫланӑ. Паянтан ҫак тивӗҫе Сергей Михеев пурнӑҫлӗ. Ҫитес ҫул тивӗҫлӗ канурисем пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫи 5771 тенкӗпе танлашӗ. Ӑна потребительсен карҫинккине шута илсе палӑртнӑ. Инфляци 6% ытларах пулнине шута илнӗ. Хӑш-пӗр депутатсем Раҫҫей хаҫатӗнче ҫак кунсенче пичетленӗ информацие тӗслӗх илчӗҫ. Унта ҫак кӑтарту 8,3 процентпа танлашнине каланӑ. Ҫавӑнпа та апат-ҫимӗҫ хакланнине, медицина ҫӑмӑллӑхӗсем ӳснине шута илсе проекта ҫӗнӗрен пӑхса тухма сӗнчӗҫ. Ку методикӑпа Раҫҫейри ытти регионсем те усӑ кураҫҫӗ терӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Сасӑлавра саккун проекчӗ икӗ суйлав витӗр тухрӗ. Чӑваш Енре Раҫҫейри ытти субъектри пекех ял хуҫалӑх таварӗсене туса илекенсен кредит парӑмӗ ӳсет. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсен процентне федераци бюджетӗнчен вӑхӑтра саплаштармаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн «Единая Россия» партин депутачӗсем Раҫҫей Правительствине тата Патшалӑх Думине чӗнӳпе тухма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗнче паян документ хатӗрлетпӗр. Значит, вӑл документ пулать для обращения Дмитрий Анатольевич Медведев патне тата значит, Госдума патне. Ку пирӗн обращени вӑл ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисене лекет ӗнтӗ. Вӗсем илекен кредитсен проценчӗсене тӳлесси пирки. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек пирӗн мӗн обстановка кредитсене илнӗ кредитсене проценчӗсене тӳлеҫҫӗ хресченсем пурне те. А государственный килекен субсидисене кайран тавӑрса параҫҫӗ. Малашне ҫавӑн пек инициатива пулать, что ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӳлеҫ только ҫав тӑрса юлакан разницӑне кӑна ӗнтӗ субсидисене кӑларса пӑрахнӑ хыҫҫӑн мӗн чухлӗ тӑрса юлать, ҫав суммӑна кӑна тӳлеҫҫӗ бюджета тесе каласшӑн. Ку питӗ лайӑх япала, значит, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене малалла кредитсем илме, инвестиционный проектсем тума пулӑшать тесе шанса ларатпӑр. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Герб ҫинче эрешсем мӗне пӗлтереҫҫӗ? Пӗрремӗш чӑваш символӗ мӗнлерех пулмалла? Ҫак тата ытти ыйтусене Государственные символы Чувашской Республики История создания проекта документы и материалы кӗнекерен пӗлме пулать. Наци библиотекинче унӑн хаклавӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсем герб, ялав тата гимн. Чӑваш халӑхӗн историйӗнчи тата культуринчи вӗҫсӗр-хӗрсӗр пуянлӑхне, республикӑра тымар янӑ вун-вун халӑхӑн ҫирӗп туслӑхне уҫҫӑн кӑтартса параҫҫӗ. Этнокультура символикине патшалӑх шайне кӑларас тесе чӑвашсен самай вӑй хума тивнӗ. 1925 ҫулсенче унта чӑвашлӑх паллисене кӗртме май килнӗ. Анчах та иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче наци сӗмне тӗппипех кӑларса пӑрахнӑ. Республикӑра ӳнерҫӗсен, ӑслӑлӑх, культура ӗҫченӗсен хаклӑ витӗмӗ ҫивӗч пулнӑран иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫак ыйтусене тепӗр хутчен ҫӗклеме май килнӗ. Анчах та ҫак пуянлӑх пирки туллин ҫырнӑ кӗнеке халиччен пачах та пулман. Сергей Щербаков историк ҫак ӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Чӑваш Енӗн тата унӑн халӑхӗн патшалӑх символӗсем патне вӑрах утма тивнӗ, ҫырать ум сӑмахра автор. Ҫак кӗнеке презентацийӗ маншӑн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кирек мӗнле патшалӑх та, кирек мӗнле наци те хӑйӗн символӗсемсӗр, хӑйӗн паллисӗр пурӑнма пултараймасть. Ку таранччен ҫав патшалӑх символӗсем пирки йӗркеллӗ, типтерлӗ, ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ пуҫтарса кӑларнӑ кӗнеке, сборник пулман. Вот ҫакӑнта паян пулса иртекен япала маншӑн ҫавӑнпа та мӗнле каламалла-ши питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫакӑн пек пан кӗнекене ҫыраканни, ӑна пуҫтараканни, тупӑнни вӑл питӗ лайӑх. Эп ӑна паян ҫак кӗнеке презентацийӗпеле кӗнекен авторне питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Чун апачӗ шкул ачисемшӗн, студентсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн усӑллӑ пуласса шанать автор. Кӗнекене пахалама пуҫтарнисем ӑна пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл унччен тухнӑ кӗнекесенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Содержанийӗпе пуянрах, ӳкерчӗксем те илемлӗрех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Наци драматургийӗ юлашки ҫулсенче ҫав тери йывӑр лару-тӑрура. Ҫамрӑк драматургсем ҫукпа пӗрех пьесӑсенче ҫӗнӗ шухӑш сисӗнмест. Ҫакна шута илсе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ача-пӑча наци драматургийӗн лаборатори форумне ирттерме йышӑннӑ. Раҫҫей культура министерстви ӑна грантпа тивӗҫтернӗ. Форума тӗрлӗ регионти драматургсем пуҫтарӑнчӗҫ. Артистсем пьесӑна рольсем ҫине пайласа вуласа параҫҫӗ. Хальлӗхе нимӗнле хускану та, костюмсем те ҫук. Ку режиссер ӗҫӗ. Лабораторин тӗп тӗллевӗ вара – драматург ӗҫне хак парасси. Мускавран, Санкт-Петербургран килнӗ паллӑ театроведсем, экспертсемпе критиксем хайлава пур енлӗн хак параҫҫӗ. Таса чӑваш драматургийӗ. Паян пирӗн лабораторине килнӗ чӑваш драматургӗсен пьесисене эпир ҫав круглый стол ҫавра сӗтелте пӑхса тухатпӑр, калаҫатпӑр вӗсем ҫинчен. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫыравҫисене кам интересленет те вӑл театрпа, интересленмеҫҫӗ. Анчах та чипер йӗркеллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсене курса вӗсем пек пӗр-икӗ сӑмах та пулин калаҫса илес тесессӗн пирӗн театра чӗнетпӗр. Игорь Соловьевӑн «Ҫӑхан пӑлханнӑ кун» пьеси те форумра хутшӑнакансем хушшинче тавлашу ҫуратрӗ. Драматург самана улшӑннӑ тапхӑрта ял мӗнлерех пурӑннине сӑнласа кӑтартнӑ. Форума хутшӑнни ӗнтӗ пулӑшать паллах. Эп ҫынсене пӑхатӑп, итлетӗп. Мӗн ҫитмесене вот халӗ вӗсене шутлатӑп. Кунта куртӑм. Ман хамӑн та урӑхла взглядсем пур. Вот, урӑхла курма пултарап эп. Обязательно усемпе килӗшмест. Ман хамӑн та мӗнсем пур, шухӑшсем пур. Вот, тавлашма та пултарап тепӗр ҫӗрте. Но вӗсем профессионал, профессионалах. Вӗсен ӗнтӗ мӗнле калас пать, ӗмӗрпе ҫав ҫимӗҫпе пурӑнаҫҫӗ те вӗсем пирне вӑйлӑрах тем тусан та пирӗн вӗсенчен нумай вӗренмелле. Форум вӑхӑтӗнче наци спектаклӗсен фестивалӗ те иртрӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсемсӗр пуҫне Калмӑк Республикинчен Басанков ячӗллӗ наци драма театрӗ те килнӗ. Юлашкинчен критиксем ҫавра сӗтел ирттерсе чи интереслӗ пьесӑсене театрсен репертуарне кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Шупашкарти Акцинов ячӗллӗ ӳнер шкулӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пӗр куравра. Вӗрентӳ заведенине шӑпах вӗренекенсен ҫитӗнӗвӗсене кура хаклаҫҫӗ. Пултарулӑх ҫулӗсем курава шкул 25 ҫул тултарнине халалланӑ. 25 ҫул каялла ӳнер шкулӗнче 70 ҫын вӗреннӗ, халӗ вара 10 хут ытларах. Ҫак шкул ачасен талантне туллин уҫма, вӗсене илеме туйса ӳсме вӗрентет. Ӳкерме ҫеҫ мар, ытти ал ӑсталӑхне аталантарма та май тупаҫҫӗ кунта. Шкул Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр шкул конкурсра ӳнер воспитанине пурнӑҫа кӗртессипе чи хастар ӗҫлекен номинацире палӑрнӑ. 25 ҫул хушшинче шкулта ӗҫлекенсем те, вӗренекенсем те тӗрлӗ конкурссенче пӗрре мар палӑрнӑ. Малашлӑха та ҫутӑ ӗмӗтпе пӑхаҫҫӗ вӗсем. Халӗ ӳнер паркне тӑвас шухӑшпа пурӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам вӗреннӗ шкула ӑнӑҫусем сунасшӑн. Вӑл илемленсе пытӑр кашни кун, ҫулсерен. Вӑхӑт шӑвать, ҫулсем иртеҫҫӗ. Шкул хӑйӗн вӑхӑчӗпе ӑсланса пытӑр и ачасене туртса пытӑр хӑйӗнпе пӗрле. Эпӗ Ладӑна юрататӑп. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкарта авточупу иртрӗ. Унта Лада Кросс автомобиле хак пама май пулчӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эпӗ Ладӑна юрататӑп. Ҫакӑн пек чӗнӳпе авточупу ҫӗршыври тӑхӑр хулана ҫитрӗ. Вӑл шутра Шупашкара та. Юр вӗҫтерни те халӑха хӑратмарӗ, пачах тепӗр майлӑ. Автомобиле туллин хак пама май пачӗ. Ҫак чупу халиччен Тольяттире тунӑ ятпа иртнӗ. Халӗ вара Ладӑна ытти хуласенче те кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа акцие «Эпӗ Ладӑна юрататӑп» ят панӑ та. Ҫак уявра куракансем айккинчен ҫеҫ пӑхса тӑнипе ҫырлахмарӗҫ. Вӗсем кросс-шайри автомобильсемпе, Лада Калинӑпа, Лада Ларгуспа, тӑваттӑ хутлас тӑваттӑ Урбанпа ҫӳресе пӑхма та пултарчӗҫ. Автомобиль ҫул ҫийӗн ҫӳллӗрех вырнаҫнӑ, салона сасӑ кӗмест, бампер дизайнӗ улшӑннӑ. Хальхинче ҫак пахалӑхсене мала хунӑ. Ҫичӗ вырӑнлӑ Лада Ларгусӑн тулли пуххин хӑтлӑхне те туйма май пулчӗ. Мороженӑй холодильнике вырнаҫтарнӑ машина та меллӗ. Пурте кӗтнӗ ҫӗнӗлӗх вара тӑваттӑ хутлас тӑваттӑ Урбан. Тулли приводлӑ автомобильпе хула урамӗсенче ҫул ҫӳреве йӗркелеме аван. Паян кашниех тулли привод пирки ӗмӗтленет. Машина ҫул ҫинче мӗнле пынине туйма, ӑна туллин ертсе пыма май парать вӑл. Автомобильти электроника та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Хӑнӑхнӑ Нивӑра тӗкӗрсене алӑ вӗҫҫӗн куҫармалла мар. Чӳречесем те тӳме ҫине пуснипе хӑпарса анаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх пиҫиххине ҫыхманнине те автомобиль асӑрхаттарӗ. Ҫӗнӗ машина пирки информаци пӗлекенсене йӗркелӳҫӗсем парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Кросс-шайри автомобильсене виҫҫӗшне те дилерӑн Диал Авто тата Авторегион салонӗсенче кӗркунне вӗҫӗчченех туянма май пур. Васкӑр.